Hey, t'es intrigué par les promotions du printemps chez Enviroconfort? Ouais, t'es pas le seul. Que ce soit pour les climatiseurs, les thermopompes, peu importe ce que t'as besoin de trouver, j'ai le rabais pour toi. Viens, je vais te montrer. Là, on est dans l'entrepôt. Vous voyez exactement tout le nombre de machines qu'on a à sortir. Que ce soit pour les climatiseurs, 300 $ de rabais, les systèmes à air pulsé, 1000 $ de rabais, les systèmes thermopompes simple zone et double zone entre 500 et 750 $ de rabais. En plus de ça, t'as le droit d'avoir des subventions Logivert, Hydro-Québec qui vont pouvoir être cumulées également avec les remises de chacun de nos manufacturiers disponibles. Si t'as besoin de financement, on s'en occupe. Certaines promotions sur certaines marques avec des 3 mois ou jusqu'à 6 mois sans frais, sans intérêt. D'ailleurs, où j'y allais?